I don't know how this is humanly possible, my guy, local man. A woman has 20 children. Wow. For 20 different fathers. Wait, 20 children, 20 fathers. 20 fathers. And not just only that, she say she no know who the papa be. She cannot pinpoint if this is your father, if this is your father. She just dey randomly dey knack dey go. For which country e happen? Because e no fit happen for Nigeria. Colombia. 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 But firstly, before we go into that discussion, make we dance around a little bit. Eh? Just hold on, guys. Let's dance around a little bit. And I want to also make this announcement known for the giveaway. Eh? Please, I want to let you guys know. Eh? Local man is in charge of picking people. He is in charge. At the end of 26th of every month, abi? 26th of every month, he's going to check the comments and know the people who really contributed. Then he's going to pick from the comment. Then he's going to give it to me. I will make the payment. So if your name no dey, eh? Who local man? No set me up now. Na you dey in charge of that. If you no comment, your name no go dey. So na the thing be that now. Eh, so But the way you dey put am now, e be like say you wan set me up. Then your fault now. Some guys dey there now wey be say he must put my name. No, it's not must. No, It's by your comment. It's not by force now. Eh, but You no go reach everybody. The next one might reach you. The other month might reach you. The other month might also still reach you if e reach you this month. Well, wetin I just find out be say if you comment, you may be lucky. No, when I say lucky, if your comment dey above other comment, other people comment. Like if you comment on something, maybe like 6 minutes or another topic, maybe the last topic, they go say you watch the entire video. Yes, now, yeah, yeah. So, but na him dey in charge of that aspect. Na me dey in charge of making the payment. Abi, that being said, We good to go. So there is this matter. This guy said, I don't know if you agree. Oh, before you marry any woman, allow her to catch you cheating at least twice. The way you can be sure of her tolerance level and emotional maturity, that way you can be very sure if she has the fear of God and the spirit of forgiveness. Real love is all about forgiveness. Yeah. The guy make point sharp. He make point sharp. Ah, Because local man, do you know? No, do you know what? Make people dey support. No, no. Do you know why I say the guy make point sharp? The point no too straight, but he make point. Why I say the guy make point? So purposely cheat on your girlfriend, allow her to catch you for at least twice. Do you know why I say he make point sharp? For you to know if she's the one or not, if she's tolerant, It's good to know. If she has God fearing. Yeah, it's good to know who you are dealing with. It's good to know who you want to spend the rest of your life with. But only wetin me I see wey dey be say you letting her catch you intentionally. I know say e dey somehow. But normally, if you be player, if you dey cheat, if you get like two, three girlfriend, and you date your girlfriend, your so-called wife now, or your wife to be, you date am for like 3 years, the guy go be, e go catch you. When I say catch you, no be say e catch you on the action o, but based on text message, call, one thing must come up for, because me, I know wetin I experience. Know how you hide am reach. One thing must bring you out one day. You get my point? So if woman catch you, na there you go know how she fit manage you, manage the heat when the full blow come. Because on a very good days, men, the many men do say they can't do without cheating. So anyhow they do, if you like, they catch them today, they'll still cheat tomorrow. Catch them tomorrow, they'll still cheat next tomorrow. So for you to know the kind of woman you want to settle your life with is very important. From a story, a friend of mine, I could remember the day when him girlfriend catch am. Bros, na God even save me wey be the friend. As in, the lady turn the house upside down. Upside down. When I say turn the house, every so-called property in that house, e break them. E damage them. So for you to even carry water and pour on the bed, as in, So, and even that video make we watch. As you remember that video too, yeah, of a woman wey go destroy. Because the guy said, "I'm not doing again." Because he say, "I'm not doing again." You see the video still dey too. I think I get the video. Yeah, I still get the video. The guy say he no do again. So make I just play the video so that they go see am. Okay. So the guy say no dey do it. The guy say no dey do again. Now the girl decide to destroy and to mix garri and the painful part of it, then she dey even do am with joy because she dey do am. Her friend or her sister dey video am. So for you to know the kind of person you want to settle down, that's why I buy the idea of this guy. But there again, you know, they say do unto others as you will like others to do unto you. Yeah, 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 yeah. What of if your own girl come decide to be like, you know what? Let me scatter this guy's parlor. Let me know her level of tolerance. Let me mix just like that girl wey dey scatter, dey mix Omo and garri together. Baba, let me I mix Omo and garri together. Baba, the topic dey different now. Make I know. I won't. Wait, now make I know how this guy go tolerate reach. Bros, I want to. Make I know if he get God-fearing mind not to eat me. Or one day, make I just bang one guy like that for inside room. Or maybe person just text me. Make I see how this guy. You dey find trouble be that now. Because me, to tell the truth, so wait first now, man. Okay, okay. I can't. If I offend you, know how I offend you reach. Don't damage my property. That's me, number one. Okay. There's other way you can hurt me, but don't damage. Any man that touch, say maybe I make you vex, you carry ordinary glass cup break for ground. But I go think am twice. You should agree. Agree on what? You should agree that male are selfish. Well, no, I know say we dey selfish now. We are not. No. We are not just. No, I know, no, I know. We dey. I know how many times that wey me and my wife dey do boyfriend, girlfriend, wey she catch me, "Ah, baby, I'm sorry, na devil." Go push am for devil way. At the end of the day, she will forgive me. But me, I can't imagine myself forgiving her. See my woman cheat on me and I catch am, I'll forgive am. I no fit forgive am because I believe say the memory no go ever clear. So anywhere I dey, I be, "Oh, sure dey that my girlfriend or that my wife now no dey with man." So that is man for you. That's why even me, I know say we dey self-centered, we dey bias. I know that one. So let us stay in our bias state forever. Maybe I will put it that way. But God go help us. God go help us. But anyhow e be, I just try to. So see this man wey dem catch for AFCON. This man was talking to another girl. You no know say camera dey there. Now they catch am for national, you know, international television. Say he dey cheat. And meanwhile, this man is an official. He get wife for house. He get children for house. Make dem dey watch AFCON too. Just imagine you dey parlour, una dey watch Nigerian match. You just see your father dey talk to, dey try to get another girl. We was so close. Why even And the video look obvious. It look obvious. According to the man, he apologized though. He said, "I told the woman in the video, 'Give me your number.' It wasn't mean, but she didn't want to, so I didn't insist. I would like to take this chance to apologize to my wife and my children." You believe say that man really mean that apology? Based on, e fit mean am, e fit no mean am. You no mean shit. When I say e fit mean am, they say, why that guy apologize? Any man dey apologize when they get caught. That's why I say why that man apologize. They say, but one thing, one way, if you check am out, that guy, that man don turn to celebrity. God will blow you in any way o. You know why I say so? Oh, yeah. Wait, you know what? That na fun I wan catch. Now you know the man before, you don't know him, but now everybody don know him. But you see the way wey God take bring am out. Comot your mouth for woman hair. Yeah, do like this. Well, let's go back to our main discussion about that woman wey get 20 children for 20 men. I don't even know where I want to start from for the woman matter. 20 children for 20 men. Make I read her reasons. Okay. Her name na Martha from Medellin, Colombia, and she's just 39 years old o. And she said she want to continue having children until her body, her own body, physically cannot conceive anymore. Even if she doesn't know who has fathered her children. She said, "I see being a mom like a business." Practically, Martha, who has conceived all of his kids with different men, said, however, the mom say because she has so many children, The money she received barely covers the cost of raising and caring for them. The truth is, according to her, as the government helped me for each children, I receive a little money for each one. Martha said she gets the equivalent of $76 for her eldest child and around $30 to $50 for the youngest one. That means per one. Then total, all the money is about $510 she gets from the government every month for her children. Then she said, Martha also received help from the local church and her neighbors. Despite having many children, Martha added that she will continue to have children until her body doesn't allow it, as her current set of kids will leave home when they grow up. That means the one wey you don get for a child for the people, they go, when they grow up, they go leave. So she go just dey continue to dey knack, dey born, dey go like that. However, she admits life in the small three-bedroom house can be very challenging. Na three bedroom she dey stay o. With the eldest child having to sleep on the sofa. Martha said she sometimes struggled to provide adequate meals for everyone on a limited budget, but she will continue to have more kids because it's profitable for her. Na matter tire me. But you know why she's lucky? She for come Nigeria. If you say na Nigeria she be, she for no offer. Say government dey give am $500 every $510 every month. Every month. And local church and neighbors dey help am. Yes, she dey help am. She's lucky now. She for come Wey she Nigeria. Come here now. Say she want more. She want more children. But in our village setting, e get one particular woman in our village. Okay. In every village, make e don get children for like five or four different families. Well, yeah, I never see, but I know it's possible. I know. I never see. If you say five, that is During those olden days. But this matter, say wait first. 20 children, and she's 39. She's 39. So let's say she started to get pikin as 19 years old. So every year she dey drop one one baby every year. Every year. And she no dey know the men. Just imagine, for her to be able to get like 20 children, she must have possibly slept with 200 men. But the issue is that With 300 wait, men. Na sex dey worry her, or she just love to give birth? And let us even see. Because the matter, She says she's profitable, she will continue to give birth. What? So see, men, wetin men want? You go. If I tell you say HIV is not real, eh? You go talk say No, HIV is real now. Okay, this one na luck. Na luck. It's real now. Look, I'll call her now. But what do you want to talk now? Now, But this one na luck. Because if you see me, I don talk. Me, I say, see, HIV is real. See, I no wan get am o. I know I don pray, but HIV. How can people be so lucky? Raw dog, raw na raw. I will no be raw if I no talk to belle now. Raw, raw. And again, one person sleep with you no guarantee say you get belle. Yeah, that one dey. You need maybe. No be say that 20 father now. No be say na 20 father na knack am o. Wey say like 150, 200 don knack am. 200 don knack am raw. Yeah. Abba. And na miracle now. Raw. Yeah. And again, and again, and again. Most of all those children might get double DNA. I say no, I didn't get that. Double DNA. If he knack one this afternoon, knack one this morning, but I don't know much. I don't know. And their DNA go No, I don't know about that one. But I no sure say e work like that. I don't know, sir. Anyone wey enter, na him enter. See, things dey happen. They say if 20 man, things dey happen. If, wait first, okay. If 20 men rape one woman, and the woman take him, out of that 20, na one get the belle. And let me tell you something. Two no fit miss. Let me tell you something. Do you know there are some things that are not, that we never thought that can never happen. Okay. Let me tell you something. There was a woman who got pregnant from her husband. Her husband, though, this woman never cheat before. Okay. The man, they go call do DNA test, normal DNA test. Say, okay, the man like to do DNA test. Go do it, go discover say a pikin no be him own. Then where the pikin come from? Where the pikin come from? Now which country? Now which country happen? Never, I don forget the country. But this is a real story. I will search am for you. And the woman no cheat. The woman no cheat. Oh no, say the woman no cheat. Then later, let me talk now, Okay, chairman. Okay, no vex. No the woman no cheat, really. The woman no cheat. Okay. Then later on, scientifically, it was proven that that man, when he dey inside belle, na twins he be. Twins he be. He chop him twins, but him twin for inside belle. He chop him twin. Twin for inside belle. From belle, he don turn to vampire. He chop him twin for inside belle. No be say how dem don big o. Before but that dem small, small, small. Before the I get. But dem small, tiny. That first, second month time. First month, also second, first. He chop him twin for inside belle. Eh? Is that possible? Okay. Then na him twin DNA. Eh? Na him, the night Baba, the story, I no believe the story. I will search am for you. Me, I no believe too, but scientifically. Twins wey we no see. The DNA come give my wife belle. It was proven. And you're surprised. If you are going to also tell you say it's real too. But the thing is, we dey learn every day. So there are things But when that kind of thing no happen for my wife, oh. She shit, you know, shit, I will drag am. No. No, joke apart. You might eat your twin for belle. Baba, me, I no be vampire. I go eat my twin for belle. So e get something wey be say, e get, no, e may be true. No be say I dey doubt am o. But e get something wey be say I go hear. You no expect me to believe am. You see, na time of, you say this one dey inside Bible, the way wey dem born Jesus, I go say it's different. Based on say, na what story wey we grow up hear. But now, you come come say, my wife get belle, we do DNA test, but no be me o. And na my twin brother. I ask where your twin brother dey. I chop am for belle. I chop am for belle. E dey somehow now. And the twin brother even dey alive, I will tell am say, man, hold your twin brother. Na him knack your wife. So on the regular, no be say I know say no dey possible, but get some story wey be say. If na me, I no go even do scientific proof, I no go believe. You no dey. I no go say, I go say no be me. Na twin, I chop my twin brother. Who prove am when I dey chop am? What kind of talk is that? Well, sha, I don pray make everybody enter that kind of situation. Things dey happen. Because, but that woman go collect o. I chop my twin belle, my twin come give me belle. That innocent woman go collect. You go collect, you go collect. So we go just dey protect us dey go. Well, guys, I thank you very much for watching. Boy Adams Slick, and catch you next time. Peace.